stadiwm, ewch yn wyllt ar gyfer Lloyd, Huw a fi, Heledd! Waw, mae'r stadiwm yma'n swyllid yn barod. Croeso i Tekkers, yr unig sioe sy'n rhoi sgiliau bêl-droedwyr ifanc gorau Cymru ar brawf gyda llwyth o gemau gwallgo. 5 rownd yn erbyn y cloc, 1 cystadlu ni bob wsos. Gemau sy'n profi sgiliau saethu, driblo, go-geidwad ac wrth gwrs gwybodaeth ffwti y fans. Cyn iddyn nhw gymryd cicia o'r smotyn mwyn ceisio dymchwel y wal goch anferth am y cyfle ola ennill pwyntiau pwysig i'w tîm. A'r gobaith o gipio tlws Tekkers. Ma' hwnna'n cool. Ma' hwnna'n smart. Ond, dewch ni weld pwy sy'n chwarae heddiw. Darbi ysgolion Abertawe sydd tro yma, y Login Fach ydy'r tîm o'r enw. Dyma Ianto sy'n rhoi sgôr 9 allan o 10 i'w Tekkers ei hun. Nesa, Charlie. Mae o'n dod o Abertawe ac yn caru'r Swans. Zac Dio fo sy'n cadw'r tîm a'r bêl dan reolaeth. Ac yn ola, streic ar y tîm ydi Oliver. Newch lot fawr yn sŵn i'r tîm o'r Ysgol y Login Fach! Hefyd o Abertawe, Ysgol Pontybrenin. Yn gynta, mae Willow sy'n caru sgorio gols fathau harwr hi Gareth Bale. Goli ydi dyfan efo par o ddwylo saff. Anei sy'n nesa ac ar yr asgell mae hi'n licio chwarae. Harry ydi o ac mae o'n rhoi sgôr Tekkers 7 allan o 10 i'w hun. Rowch croeso i'r tîm glas Ysgol Pontybrenin! Tîm glas, ydych chi'n barod? Ydyn! Tîm o'r ydych chi'n barod? Ond, mae nhw angen capteiniaid. Pwy fydd y capteiniaid lwcus heddiw? Mae'n amser i ni ffindio allan. Ai Huw efo'i droed dde bwerus fydd yn chwarae? Neu fi, Heledd, sydd i ennill y fwyaf o gema hyd yma? Neu ai Lloyd, y cawr rygbi fydd yn cael ei ddewis? Reit, nawn ni gychwyn efo'r tîm oren. Pwy fydd eich capten chi heddiw? Dewch yn ei weld. Oce, Lloyd, fi neu chdi ar gyfer y tîm glas. Sut ti'n teimlo, Lloyd? Hynod o hyderus. Lloyd, eich bod gennych chi'r muscles. Ond mae gennych ni'r Tekkers. Ia, dyna ddigon o siarad. Achos mae'n amser o'r gig gyntaf. Gêm 1 y goli. Y sgiliau ar brawf i'r tîma. Saethu, pŵer a chywirdeb. A 5 pwynt am bob gol. Y gêm gynta y goli. Fe fydd yn rhaid i'r tîma saethu peli tuag at y gol mwyn trio sgorio gymaint o goliau a phosib. Ond mae rai nhw basio gari y gol i fan hyn. Iawn, met? Ia, mae'n ddistaf iawn dal i fod chi. Mae'r tîm arall yn mynd i fod yn helpu Gary i geisio cadw y peli allan o'r gol. 90 eiliad ar y cloc a'r tîm i sgorio y fwy o goliau sy'n ennill. Lloyd, sut ydych chi'n teimlo? Fi'n hyderus, ydych chi'n hyderus? Ydyn. Oce, maen nhw'n barod, Mewn 3, 2, 1. Darbi! Yn y gornel isa, da iawn, Harry. Ei, mae hein y dda. Come on! Come on, Ei, peidiwch â taro fi. Ac eto, dim fi di'r goli, cofiwch. Peli! Peli! Naw! Tio! 7! 6! 5!
Dechrau da I dîm glas Pontybrenin. Gols, a mwy o gols. Ond dwi'n yn hapus yn gael fy nharo ddwywaith efo'r bêl, chwaith. Ymdrech dda iawn gan y tîm glas yma na, a y tîm oren gan Gary yn y gol. Reit, amser I dîm oren, seithio am y gol. Huw, sut ydych chi'n teimlo? Wel, boys, da ni'n teimlo'n iawn? Ydyn. Ydyn ni'n disgwyl mwy o gols na'r tîm glas? Ydyn. Maen nhw'n aderus, Elf. Wel, gawn ni weld, achos mae'ch amser chi'n dechrau. Mewn 3, 2, 1... Tekkers, Charlie, shot wych I gefn y rwyd. Mae'r pelin fflio mewn i'r gol. Os unrhyw un yn cadw sgôr. Lloyd, ti'n yn saff yn fanna? Gorian, ti'n gwybod, boy? Wych gan Gary fanna. Hei, peidiwch chi a dechrau tîm oren? Maen nhw wedi cael chdi o'r diwedd, Lloyd. Nes I dy rybuddio, di do? Am ddechrau da I Darbi Abertawe. Dyma rai o goliau gorau'r tîm oren ac arbedion gorau Gary. Dewch I ni weld be mae Game 1 wedi wneud i'r pwyntiau. Da ni'n mynd I gychwyn efo Ysgol y Login Fach. Da iawn, boy. Ho, da iawn, ond be am Pontybrenin? Hapus yw? Hapus dros ben, mae yna sgil yn y tîm yma. Da iawn, boys. Y Login Fach yn dathlu fel tasen nhw di ennill yr rhaglen I gyd. 90 o bwyntiau iddyn nhw Ysgol Pontybrenin 55. Y gêm nesa, twll mewn 1. Cwrs anturus lle mae'n rhai driblo peli, taclo'r rhwystra a dianc o'r rhwyd I sgorio gymaint o gols tra'n sownd I chwaraewr arall. Dewch I ni weld pwy sy'n chwarae gêm rhif 2. Yn cynrychioli'r tîm oren Zac a Ianto, ac maen nhw'n erbyn Willow ac Anei o'r tîm glas. Dwi'n rili edrych mlaen i'r gêm yma. Merched, beth yw'r tactegau? Gweithio gyda'n gilydd. Ia, ni'n barod? Ydyn. Heledd, ni'n barod fyma. Awn ni amdani mewn 3, 2, 1... 2 funud sydd ar y cloc a 5 pwynt i'r tîma am bob gol. Da iawn! Tekkers driblo gwych, ferched. Dyfyn y dwylo. Sydyn. Dew, ti'n gael. Hicio'r bêl yn y twll. O na, dych chi ddim eisiau'r bêl o'r fanna. Fewn yn y twll. Glas. Anwyr, dechrau. 5 pwynt, da iawn chi. Dyfyn y dwylo. Hei, cicio'r bêl, da chi fod I wneud, dim o'r rhwystra. Ni'n gallu gael chi pob nhw. Mae eisiau cyflymu dan y rhwyd yna. Anwyr, dechrau. O, bêl yn y twll. Mae di gyda amser! Nhw'n yn dechrau un mwy! Mae amser am un arall! Mae amser am un arall! Un arall, come on! 30 geiriad I fynd! Glas! Trefyn! Dyfla, come on, 20 geiriad! 20 geiriad! Oes amser am un arall. Arall! Oi! Son! Oes, 5 pwynt arall. Ar y 10 oedd hi I Willow ac Anei ar y dechrau, driblo da I gael y bêl gyntaf yn y twll cyn i'r rhwystra achosi problema. 15 pwynt iddyn nhw. Gawn ni weld os di'r Login Fach yn gallu gwneud yn well na Pontybrenin. Mae'r amser yn dechrau mewn 3, 2, 1... O amgylch
rhwystra boys, dim drwyddyn nhw. A maen nhw'n fflio dan y rhwyd. Light touch. Y Login Fach yn ennill 5 pwynt ar dorf yn hapus. Dechrau da. Arbennig, boys, arbennig. Da chi'n hedfan o gea. Reit, dawar. A kick. Tactega da, boys. Honna di. O, da chi'n sôn! Nol y bel. Come on, boys. 5 pwynt arall. Dydy'r cwrs ddim yn broblem i'r ddau yma. Come on, boys, come on. Ag yn ôl. Da iawn o gea. Da iawn, boys. Iawn. Come on, boys, Hanner ffordd, boys, ydych chi'n mynd i gallu cael 2 bel arall. Mae Lloyd yn boeni. Mae gan Lloyd reswm i boeni dwi'n meddwl achos mae gan y tîm oren 5 pwynt arall. Ag yn ôl. Ffordd. Di cael amser. Da iawn, boys. Ffordd. Da iawn, boys. I gen i le, boys. Come on, boys. Ymlaen. Gofalus i fewn, cicio i fewn. Ie, no, Ianto a Zac yn hedfan ar hyd y cwrs yn gwibio dan y rhwyd a'r pelin cyrraedd y twll yn hawdd. Sgôr y tîm oren 20 o bwyntiau. Mae'r sgôr i fewn. Da ni'n mynd i fynd at tîm glas gyntaf. Reit, fe di sgôr y Login Fach ar ôl gêm twll mewn un, dewch i ni weld. Y Login Fach yn ymestyn y bwlch efo 110 o bwyntiau. Sgôr Pontybrenin 70. Yn y gêm nesa, gowch chi tima bach o orffwys. Da ni'n mynd i brofi gwybodaeth y fans a amser i chi'ch danu bach o waith. A ti'n methu pwdyn hwn achos os ti'n colli, dyfai di. Fi ddim am colli. Tîm glas! Hanner amser. Mae'n amser i ni brofi gwybodaeth bêl-droed y fans rwan yn un gêm hanner amser ni. Mae yna 5 pwynt ar gael am bob ateb cywir. Wedyn, os da chi'n gywir, mi fydd eich capdeiniaid chi yn ceisio dyblu'r pwyntiau wrth geisio taro y crys sydd efo'r ateb cywir ar y cefn. Da ni'n barod i fynd. Dwi'n mynd i fynd am Pontybrenin gynta. Be ydy rhif Crys Casemiro i Manchester United? 8 neu 18? Am 8 gnewch sŵn rwan. Am 18 gnewch sŵn rwan. 18 yn gywir! Lloyd! No way, gyda. Dim dros y top. Diolchol. Ti'n gallu deud na rygbi di gêm? Y Login Fach, eich cwestiwn cyntaf chi. Sawl cic gosb mae pob tîm yn gael mewn penalty shootout ar y dechrau? 4 neu 5? Am 4 gnewch sŵn rwan. Am 5 gnewch sŵn. Ti'n syml well rhan dweud? Ydw. Sawl morfach, sef seahorse, sydd ar fathodyn Newcastle? 2 neu 4? 2 gnewch sŵn. Just checio, 4? Da chi gywir, 2 gynataf! Y Kevin eto. Mor agos. Be ydy'r rhif Crys Martin Odegaard i Arsenal? 8 neu 10? 8? 10? 8 yw'r ateb cywir. Okay. Sawl gwlad wahanol sydd wedi ennill cwpan y byd erioed? 8 neu 11?
8. Just checkio. 11. O, ma' nhw'n gywir! Y Login Fach, be ydy'r pellter rhwng Celtic Park a stadiwm Ibrox i'r milltir agosa? 4 milltir neu 10 milltir? 4? 10? Dach chi'n anghywir! Ar ba ddyddiad gafodd Cristiano Ronaldo ei eni yn Chwefror 1985? 5 neu'r 15fed o Chwefror? Am 5, newch sŵn. 15? Dach chi'n gywir! Reit, y Login Fach, sawl creu'r, sef Heron, sydd ar fathodyn Inter Miami? 2 neu 4? Am 2, gnewch sŵn rwan. Am 4, gnewch sŵn rwan. Dach chi'n gywir! Dim siawns mae Huw mynd i taro hwnna. Ti'n meddwl? Dim siawns. Da iawn, Huw. Reit, Pontybrenin. Faint o golia mae Cymru wedi sgorio yng nghystadleuaeth Cwpan y Byd? 5 neu 11? Am 5, gnewch sŵn rwan. Am 11, gnewch sŵn rwan. Oce, yna fwy o sŵn am 5, a da chi'n gywir. Wedi gael hwnna. Mae yna un cwestiwn ar ôl. Ar ba ddyddiad gafodd Jack Grealish i eni ym mis Medi 1905? Ail o fedi neu'r 10fed o fedi? Ail, gnewch sŵn. 10fed, gnewch sŵn. Y ddau gapten yn dangos eu hunain efo shots gwych a dathliadau enwog. Ond dwi'm yn siŵr am dy robot di, Huw. Reit, Huw ar Login Fach, eich sgôr chi... 145! Da iawn. Lloyd a Pontybrenin. Mae yna ddigon o gyfle i sgorio pwyntiau yn enwedig yn y gêm nesa. Mae hon i'r goalies. Mlaen at yr ail hanner a gêm cydbwyso. Y sgiliau ar brawf i'r goalies ydy dwylo cryf a chydbwysedd cadarn. A 5 pwynt am bob pêl maen nhw'n dal. Cydbwysedd ydy enw'r gêm yma, a mae'n gêm i'r goalies. Mi fydden nhw'n sefyll ar y platfform sigledig yma mwyn ceisio dal peli sydd yn cael ei saethu allan o'r ball launcher yn fan hyn. A mae'r peli yn mynd yn gynt wrth i'r gêm fynd yn ei blaen. Dewch chi weld pwy sy'n chwarae hwn. Sgynnon ni goli yn y tîm? Fi. Ie? Ti dda'n chwarae'n gol? Ydw. Ti di chwarae'n gol o blaen? Ydw. Reit, gynnwch chi 90 eiliad de, sawl pêl ti'n mwyn i ddal? Gormod. Gormod? Pwy sy'n gallu neud e? Ie, fi gallu ennill pwyntiau i tîm. Ie, ti wedi chwarae gols o blaen? Ie. Fantastic te, Pontybrenin ar ôl 3. 1, 2, 3, Pontybrenin! Reit, o Ysgol Pontybrenin, Harry sy'n mynd i gymryd y challenge yma. Harry, pa mor ddaw ti'n dal peli? O, fel 9 allan o 10. 9 allan o 10. Lloyd, ti'n hapus o fyna, dwi'n siŵr? 9 mas o 10, fi'n hapus na hwnna. Harry, ti'n barod? Odyn. Barod i fynd, mewn 3, 2, 1... Yes, Aldrin! Harry! Harry! Down, Harry! Dwylo Harry fatha magnet i'r peli. Dwi'n meddwl bod angen cyflymu'r peirio! Mae'n mynd yn gyflym nawr, Harry! O, anwgys! O, down, Harry! O, anwgys! Dwi'n rili da! O, brom! Mae'r peiriant yn saethu'r peli mor gyflym. O,
Angen cyflym i'r beiriant unwaith eto. Harry, ti ar gas. Cyflym yma, please. Mae'n mynd yn gyflymach nawr, Harry. Un cam nhw, ha. Un cam nhw. Da iawn. Ti angen aros ar y platfform i ennill y pwyntiau, cofia, Harry. 3, 4, 3, 2, 1. Ifanc! Da iawn, Harry. Harry 1, y peiriant bêl-droedwyr, dim. Saves arbennig, ond dydi o di wneud digon i leihau'r bwlch yn erbyn y login fach. Ymdrech dda iawn gan Harry. Dewch i ni weld os di Oliver yn gallu wneud yn well. Amser yn dechrau. Mewn 3, 2, 1. Come on, Oliver. Da iawn, mate. Dechrau da iawn. O, lwcus. Dwi'n o saff iawn yma. Da iawn, boi. O, lwcus. Dwi'n yn siŵr am safon y peli yma gan Lloyd, tactega budur. Dwi'n o fath o clir, boi. O, lwcus. Da iawn, boi. Cyflymwch y peiriant! Helma Lloyd yn Creulon. Da iawn, mate. Oh, Lloyd, come on. Cerdyn melyn Lloyd. Ti laen, Oliver. 4, 3, 2, 1. Da iawn, Oliver. Da iawn, mate. Dwylo cryf a chadarn gan Oliver. Nath o'n dda iawn ar y platfform cydbwyso na. Gweitha tactega budur Lloyd. Be mae'r gêm yna wedi wneud i'r sgôr, sgwni? Dewch i ni weld. Y login fach. Be amdana chi, Pontybrenin, dewch ni weld. Y sgôr, Pontybrenin 220 o bwyntiau, a'r login fach 260. Maen nhw wedi cael y bwlch yn sylweddol. Oedden ni dal ar y blaen? Da chi dal ar y blaen, sydd y ti'n teimlo? Fi'n really hapus da perfformiad tîm fi. Mae'r bwlch yn agosau. A nawr, y gêm gorau. Ia, wir, mae'n amser am y gêm ola, lle fydd ein tîm ni a'r capteiniaid yn cymryd cicia o'r smotyn. Mae yna bwyntiau i'w ennill, ond mae yna bwyntiau i'w colli hefyd yn y wal goch. Y rownd ola lle mae'n rhaid trio taro'r brics o'r wal goch efo cicia o'r smotyn. Ond mae pwyntiau gwahanol yn cuddio ar gefn y brics. Rhain brics hael ond eraill yn rifa mainws sydd angen i hysgoi. Gall unrhyw beth ddigwydd yn y gêm yma. Ysgol Pontybrenin, chi sydd ar ei hôl hi ar hyn o bryd, felly chi sy'n mynd gyntaf. Lloyd, sut ydych chi'n teimlo? Bach yn nerfus, ond fi'n hyderus hefyd. Harry, sut ti'n teimlo? Hyderus a hapus. Hyderus. Pawb yn hyderus? Hyderus. Wel, dyna ni. Mae chamser chi'n dechrau Pontybrenin mewn 3, 2, 1. Y dechrau perffaith i'r tîm glas. Lot o bwyntiau. Dydy'r bricsen yna ddim yn cyfri. Mae angen taro hi gyd allan. Mae angen dod allan yn glyfar gwbl mwyn cyfri, cofiwch. Lloyd yn cael 2 bricsen ar yr un pryd, ond maen nhw'n canslo I gilydd allan. Sori, Lloyd. Lloyd, be oedd hwnna? O na, rhifa meinws eto. Dwi'n yn gallu gwylio. 4, 3, 2, 1. Perfformiad anhygoel gan y tîm glas. 7 o frics I gyd. A chyfuniad o ennill pwyntiau a cholli pwyntiau. Ydyn nhw wedi wneud digon I ddal y tîm oren?
berfformiad gan Ysgol Pontybrenin yn llwyddo i daro 7 bricsen allan o'r wal, ond faint oedd i gwerth nhw. Gawn ni weld ar ddiwedd y gêm ac ar ôl i Ysgol y Login Fach gymryd i tro nhw. Huw, sut ydych chi'n teimlo? Wel, da ni ar y blaen ar hyn o bryd. Da ni'n hyderus, boys? Yeah. Reit, Oliver, be da ni'n mynd i wneud efo hyn, rwan? Smash o fe ar wal. Ia, mor galad a phosib. Reit, Heledd, da ni'n barod i fynd. Mewn 3, 2, 1! O na! Zac yn colli pwyntiau. O! Rosba, Huw! Bricsen arall o'n pwyntiau minus eto. Tekkers, Huw! Ond minus arall, maen nhw mor yn lwcus. Da iawn, boi. Mae pethau'n gwella. Huw, ti'n neud i hyn edrych yn hawdd. A chdi, Oliver. Dal i fynd, dal i fynd! Come on, Ianto. Ti fan fe. Dim at y fi! Ma' nhw di taro'r jackpot! 5, 4, o na, minus 25! Boys y Login Fach bron a dymchwel y wal efo 8 bricsen. Ond roedd sawl pwynt minus yn ei plith. Ai nhw fydd yn hawlio tlws Tekkers Darbi Abertawe? Wel, am gêm derfynol oedd hwnna. A fe allai ddeitha chi na dim ond 5 pwynt sy'n gwahanu'r enillwyr a'r tîm sydd wedi colli. Oce? Pobl o chwaith. Dwi'n teimlo'r tensiwn. Reit, da ni'n mynd i fynd at Pontybrenin gynta. Eich sgôr terfynol chi oedd... 335 o bwyntiau. Mae hwnna yn andros o sgôr uchel. Ond ydy Ysgol y Login Fach wedi gwneud digon neu nathon nhw daro lot o rifa minus yn y wal na? Pwy a wyr, mae'n amser i ni ffeindio allan. Y Login Fach, eich sgôr terfynol chi. Pontybrenin 335 o bwyntiau, ond yn ennill mae y Login Fach efo 340. Huw yn cipio pwynt arall, felly mae ganddo fo a fi 2 bwynt yr un. A Lloyd druan yn y safle ola efo 1 pwynt. Gwell hwyl tro nesa, Lloyd. Gyfarchiadau mawr i Huw a Ysgol y Login Fach, ond hefyd da iawn Ysgol Pontybrenin. Da iawn, chi, fawr. Da iawn. Cofiwch, mae mwy o Tekkers ar erbyn clic a BBC iPlayer. Ia, a mi fydden ni nôl yn y stadiwm yma tro nesaf pan fydd na 2 dîm arall. A capten arall yn trio cael ei dwylo ar tlws Tekkers. Yn tan hynny... Ta-da!